What the hell just happened? Kui sa oled jälginud mind juba, ütleme niimoodi aegade algusest siin, siis võibolla oled sa seda hetki just siin praegust oodanudki. Aga kui sa oled tulnud ligi siis sellest hetkest, kui hakkas Martin Fliina aeg, siis ma olen enam kui kindel, et sellest ajast saati oled sa juba kohe kindlasti tänast päeva oodanud. Aga enne veel, kui me sama asja juurde minna, siis lähme ilusti kenasti ajas tagasi, kus kõik hakkas vaikselt tänaseks päevaks lahti rulluma. Sa pudened. Ma pudenen. Sa tuli kaamera küljest või? See, jah. See käib kaamera sinna kõige. See käib kaamera. Meie. Me teeme, ma tahan, et sa tuleksid minuga kaasa. Ameerikasse. Ameerikasse. Ei, Ameerikasse ka kindlasti. Ameerikas läheb mul sobi vaja. Ameerikas. Jah, sa aitad mul filmida seda, kuidas ma Liina kätt. Ei! Ja me lähme nüüd sõrmust valima koos sinuga. Ei! Ei päriselt või? Ui! Ei! Õnneks olin ma Liina mõnipäev varem juba üle kavaldanud, sest kui vaatasime sarja Love is Blind, tekis mul sportlik huvi, millised need ihla sõrmused välja näevad. Avasin ma Coltoni kodulehe ja nii Liinaga arutasimegi, millised on tema lemmikud sõrmused. Valituks sai see sõrmus. Sisestades ka tema sõrmuse numbri, sain kiiresti teada, kus kaupluses see vastav sõrmus olemas on. Kas see on jämme sõrm või ei või? Jämme sõrm. On. See on, ütleme, üks väiksemaid. Üks väiksemaid? Üks väiksemaid, jah. No. 16 pool siin peaks olema täpselt selline. Wow. Sinne palju parem välja kui pildi peal. Ongi päris sõrmus. Mikis reaalne on ikka ilusam kõik. Sul on, vaata, sul oli see, et kui sa kogu reisi ajal vaata, pead peitma, ainu. Vaata, siis sa, vaata, nina selle asemele, et pöörad sisse poole selle teemad ja sa siis kannad kogu aeg, kui vähe, siis võtad kohe. Ei, väga armas. Ma arvan, et see sobiks. Ma arvan, et ta oleks... Ta oleks väga õnne. Ise valis selle välja tegelikult. Valis või? Jaa. Ma tean, mis ma teen. Aga ta ei tea sellest midagi. Ta ei tea mitte midagi, ta saab nüüd teada. Hallo! Tšau, kas sul on hetke? Väike hetk on. Siuke küsimus. Ma olen Liinale sõrmust ostmas. Päriselt ka? Jah, päriselt sõrmust ostmas. Aga... aga nagu suuruse koha pealt, kas ma võtma... Mul ongi see enam küsimus. Kas ma olen viis, et ma viis anda mul öelnud, aga kas ma peaksin võtma igaks kus suurema või? Ja tal on päris peenikesed sõrmad ju. Jah, et siis ma võtan ikkagi selle originaal suuruse, mis ta mul öelnud on. Nagu ma aru saan, siis viisakas ilusamaks kõrg ka ei olnud. Just! Ma olen ümaramalt ka. Ja võtame viis. Oi, Martti. Martti, sa teid mu kohe kõige õnnelikumaks tüdrukuks üldse maailma. Ei, Martti, ei. Martti, ei, ma ei luba su seda võtta. Pane tagasi, Martti. Liina ütleb ei, siis on kindel ei. Keskmine teemant, nii. On siis kõige suurem kogu kraadiga, siis 0,075. Ja siin ülejäänud kõik on siis 20 teematit, on siin veel külje peal. 20! Vali, kogu raha eest. Halleluja. Liina ei lahti väga, väga hea. Selline sugar daddy meil siin. Ma ei tea, miks te mul lasete filmida seda, miks te mingi kaasa võtate selle. Nüüd on olukord päris. Nüüd enam asja taganeda. Loomulikult sai ka osa... Muidugi sai ka osa, tässä osa palju teada. Ma olen nii lae sneaky, muidugi ma rääksin kõikidele enne kui Liina päriselt teada sai sellest. Issand, kui ilus. Oh my god, dude. Oh, I'm so happy. Are you serious? Yeah, oh. I'm super serious. Oh wow. Oh! That can't be real. Yeah, ma tõks ta... Kuidas? Julged teha ka või? No, USA's on nii ilusad kohti, kus on julgust rohkem, ma arvan. Sa midagi aru saad? Mida? Kõik on okei või? Kõik on väga hästi. Ma mõtlesin terve eilse ja mis ma ütlen, kuidas ma ütlen. Väga hästi, väga hästi. Sa nutad, sa ei mõlmutad ennast. Hästi veider on mõelda, et mitsegi jõudsin kunagi sellises faasi, sest ma kuulga arvasin, et ma ei jäänud linnast. Kellega ma kuulga. Sa oled toonud minust välja inimese, kes tunneb jälle. Ja sellepärast ma nutan, ma varem ei nutnud üldse. Ja viimane kord, kui ma käisime stuudios, sa kirjutasid selle loo. Aga siis ma sain aru, et mida ma enam ootan.
sellepärast käisime koos Hensuga. Olime reisi. Võisime välja. Vaatame, et meil kõige lahti läks, ma jääb kogutama, et see lahti, kui ma sõpidu läikas. Ja kas sa oled valmis? Sinu elu on kõige pikimaks. Sinu elu? Maailma kõige pikimaks tihluseks. Kunagi tulevikus. Kui me leiame selle koha, ja abielus. Jaa! Ja läkski perfektselt sõrme. No tere hommikust! Hello people, we are flying! Mingi langi istud mul kõrval! Kes ei ole enam naljakas. Vaatan sellepärast, et sul jääks meelde see, et iga kord, kui sa näed kuskiliku Golden Gate Bridge, siis sa teaksid ka, et see asja juhtus siin. Ise ka nüüd. See käis kuidagi kiire. Ma lootsin, et ma teen pikema juttu, aga käis kuidagi kiire. Ma ei suutnud, ma nutsin lihtsalt nii palju. Kameri sellised, sorry, kui kaamera pilt, ma loodan, et see on okei. Nii tore! Mis sa saad öelda pärit, sa oled kihlatud? Aga ma ei nagu selle abiellumisega. Jason Nash, when you see this, I hope that you have free time, anytime soon. And you're willing to dress up as Elvis and wear us. Yeah, yes. Please just say Hensu. Hensu, yeah. Hensu, tõeb paperid ära. Ja nüüd siin kodus me oleme. See tähendab nüüd ühe asja lõppu. Tegelikult ideeliselt minu jaoks me oleme juba Liinaga põhimõtteliselt ammu kiilatud olnud sellest ajast saati, kui meil oli, tegime nii-öelda siis Marti Halli, mitte Marti Hallik, Marti plus Liina kanali. Ta jooksid seal igale poole. Tule, tuia ka mulle järgi või? No tule, no, räägime siin. Nii, aga te olete ilmselt aru saanud, et siin kanalil ei toimu enam midagi. Nüüd on minu õige hetk tunnistada seda öelda, et see kanal on surnud, siia ei tule midagi enam. Ja sellega ma ütlengi, et see on minu viimane vlog siin kanalil. Aga. Et noh, te nii ei ole oodanud, et see kanalil midagi ilmuks. Eelmiselt teevadest pidi ilmub ainult niisugused pikema formaadilisi videoid, nagu see silmade tokk oli. Ja loodan veel erinevaid tokke teha. Loodetavasti juba järgmisel nädalal näete ühte väga vahvat videot. Nüüd millegi lõpp tähendab ka millegi algust. Suur põhjus, miks ma pole tegelikult midagi uploadinud, ongi sellepärast, et mul oli niisugust nagu väljakutset enam sellega midagi niisugused videot. Ja sellepärast ma otsustasin, ma lähen nüüd tagasi oma juurde. Lähen ka alustan midagi nii-öelda nagu täiesti otsast peale. Ma tunnen natuke rohkem nagu niisugust excitementi selle suunas. Ja kui te ikka veel ootate iga nädala sisu ja ei tea, et minul ja Liinal on oma niisugune vlogikanal, siis sellel leiate ka infonupult, sealt saate siis iganädalaselt ikka sisu edasi. Ja kõik läheb samamoodi edasi teie eludes. Loodetavasti läheb ka kõik paremaks ja kõik see asi. No, mõni aeg läheb meil mööda ja siis saame kõik üheskoos trallitada. Võibolla viimast korda siin kanalil. Auf Wiedersehen, tschüss, bye! Oksi päris tutma. Nüüd kui ma olen kõik ära monteerinud, sain ma aru, et ma ei öelnud mitte midagi erilist. Ma nüüd keskendun ingliskeelse sisu tootmisele, Marti Pusina vlogi teem edasi ja loomulikult Twitchis teen ka jätkuvalt stream edasi, nii et ma olen ilmselt praegu ka seal streamis. Tulge ja kuuleke. Tšau. Teete üks selliseid tuttavaid... Kes nagu võiks juba, jah? Kes paaris on, kes nagu, jah, nagu... Millal? Ma ei nii õnneliga.